Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Sidang para hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan masuk ataupun sambung pada perbincangan tentang Alhamdulillah, kalimat pujian yang dibawa topik oleh Syekh Abdul Muhsin Al-Badar, iaitu dalam topik konsekuensi kalimat Alhamdulillah, iaitu pujian yang paling besar sebenarnya adalah ilmu tentang nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Jadi kalimat Alhamdulillah ini kalau seringkali kita faham, seringkali kita mengucapkannya, konsekuensinya iaitu hasil daripada apa yang kita dapat itu adalah ilmu tentang nama-nama Tuhan dan sifat-sifatnya. Okey. Jadi kita sambung di sini apa yang Syekh mengatakan, tidak diragukan pujian seluruhnya untuk Allah, Tuhan semesta alam, kerana Allah itu Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang terpuji atas segala sesuatu. Dia terpuji atas apa yang diciptakannya, diperintahkannya dan dilarangnya. Kalimat Alhamdulillah adalah sifat yang paling luas. Jadi menurut Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badar, bahawa Alhamdulillah ini juga adalah sifat sebenarnya. Jadi bukan hanya perkataan, tapi ia memiliki karakter ataupun sifat yang paling luas. Jadi Alhamdulillah ini adalah pujian yang paling menyeluruh dan sanjungan yang paling agung. Jadi jalan-jalan untuk berilmu tentang kalimat Alhamdulillah sangatlah banyak. Hal ini kerana semua nama-nama Allah Tabaraka wa Ta'ala adalah bentuk pujian. Jadi hukum-hukum Allah adalah pujian, keadilan Allah adalah pujian, pembalasan Allah terhadap musuh-musuhnya adalah pujian, anugerah Allah kepada para walinya adalah pujian, penciptaan dan perintah hanya tegak dengan sebab pujian ke atasnya, ada kerana pujiannya dan tampak kerana pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi objektif ataupun tujuan akhir daripada kefahaman kita tentang kalimat Alhamdulillah ini adalah puji-pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mempelajari daripada awal kalimat Alhamdulillah, kemudian menurut dalil Al-Quran, menurut dalil Al-Hadis, kemudian tempat-tempat yang diberi keutamaan untuk mengucapkan Alhamdulillah, sampailah masuk kepada hasil ataupun konsekuensinya terhadap kalimat Alhamdulillah. Jadi maka pujiannya Subhanahu wa taala adalah sebab hal itu. Jadi tujuan utamanya adalah untuk memang memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuannya, penampilannya dan pembawaannya. Pujian kepada Allah adalah roh segala sesuatu. Tegaknya segala sesuatu dengan sebab pujian terhadap Allah, menjalarnya pujian kepada Allah pada benda-benda yang ada, dan tampaknya asar-asarnya adalah perkara yang dapat disaksikan dengan penglihatan mata dan hati. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan keuniversalan pujian, iaitu menyeluruh pujian kepada Allah Subhanahu wa taala ni bagi penciptaannya dan pujiannya, di mana Allah sendiri memuji dirinya di awal penciptaan dan di akhir penciptaannya, serta ketika memerintah dan menetapkan syariat, iaitu hukum hakam kepada makhluknya. Allah memuji dirinya atas rububiyahnya, maknanya Allah itu sebagai penjaga ataupun Tuhan semesta alam, terhadap alam semesta. Allah memuji dirinya atas keesaan dirinya, iaitu keesaannya tauhid, iaitu tidak dilahirkan dan tidak melahirkan dalam hal peribadatan, dan atas berdirinya Allah itu tanpa memerlukan sebarang bantuan. Allah memuji pula dirinya atas kemustahilan bagi dirinya memiliki sifat yang tidak sepatutnya ada pada dirinya, berupa adanya anak ataupun sekutu, dan selain itu dari jenis-jenis apa yang Allah puji dirinya dalam Al-Quran. Oleh kerana itu, sungguh termasuk jalan yang agung
yang menunjukkan kesyumulan ataupun keuniversalan makna alhamdu, iaitu makna pujian serta cakupannya terhadap semua perkara. Jadi adalah pengetahuan hamba terhadap nama-nama Tuhan Tabaraka wa Ta'ala dan sifat-sifatnya. Pengakuannya bahawa alam ini memiliki sembahan hidup yang mengumpulkan semua sifat kesempurnaan, nama yang bagus, sanjungan yang indah dan perbuatan mulia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memiliki kekuatan yang sempurna, kehendak yang pasti terlaksana. Allah itu memiliki ilmu yang meliputi segala sesuatu. Allah Maha mendengar, pendengaran yang mampu mendengar semua suara. Allah Maha melihat, penglihatan yang meliputi semua yang dilihat. Allah adalah pemilik rahmat, rahmat yang meliputi semua makhluk. Kerajaan sempurna yang tidak keluar darinya satu pun di antara zarrah. Kesempurnaan sempurna lagi mutlak dari semua arah. Hikmah mendalam yang disaksikan pengaruhnya pada semua yang ada. Jadi setiap penciptaan Allah tu pasti ada hikmahnya. Jadi maksudnya di sini adalah hikmah yang mendalam. Kalau kita merenung, untuk kita cuba merenung setiap penciptaan Allah itu pasti ada hikmah. Jadi hikmah yang mendalam yang disaksikan pengaruhnya pada semua yang ada. Kemuliaan yang mendominasi semua sisi dan tinjauan. Kalimah-kalimah sempurna yang berlaku yang tidak dilampaui oleh orang-orang baik maupun pelaku dosa dari seluruh manusia. Tunggal, tak ada sekutu baginya, baik dalam hal rububiyah dan tidak pula daripada hal ilahiyah. Tak ada serupa sama baginya pada zatnya dan tidak pula pada sifatnya serta dalam perbuatannya. Jadi tidak ada makhluk yang sama persis seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang bersekutu dengannya pada satu zarrah pun di antara kerajaannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah yang memiliki iaitu pengayum langit dan bumi, sembahan orang-orang permulaan dan yang datang kemudian. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menyandang sifat-sifat keagungan, memiliki ciri-ciri kesempurnaan, suci dari lawan-lawannya berupa kekurangan-kekurangan dan aib-aib. Jadi begitulah kenapa setiap daripada mukmin ini sangat-sangat disemestikannya pada dirinya itu pada setiap kejadian senang ataupun susah, lapang ataupun sempit, untuk selalu mengucapkan alhamdu. Kerana menurut Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badar bahawa alhamdu ini tidak hanya berbentuk kalimat tapi ia memiliki karakter. Karakter itu menyeluruh untuk menunjukkan bahawa tentang kebesaran maha cantiknya nama-nama Allah, nama-nama yang indah dan juga sifat Allah. Jadi Allah itu maha hidup, lagi maha memiliki, yang kerana kesempurnaan kehidupan dan kepemilikannya tidak ditimpa ngantuk dan tidak pula tidur. Ini sudah kita selalu sering baca dalam ayatul kursi, la ta'khuduhu sinatun wala naum. Allah itu tidak pernah merasa ngantuk ataupun tidak pernah tidur, seperti mana yang dibicarakan oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah itu pemilik langit dan bumi. Kerana kesempurnaan kerajaannya, maka tidak seorang pun yang dapat memberi syafaat di sisinya kecuali atas kehendak dan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita sangat-sangat memerlukan Allah dalam kehidupan kita dunia hingga akhirat, daripada awal kehidupan kita sehinggalah habis kita masih memerlukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah mengetahui segala sesuatu, yang kerana kesempurnaan ilmunya dia mengetahui apa yang ada di hadapan ciptaannya dan di belakangnya. Tidaklah gugur selembar daun melainkan atas ilmu dan pengetahuan Allah, dan tidak bergerak suatu zarrah, elektron, neutron,
kita katakan atom, tidak ada satu yang tidak bergerak, ataupun tidak akan bergerak sesuatu zarah melainkan atas kehendak dan izin Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui suara-suara bisikan di dalam hati yang tidak sempat diketahui malaikat. Jadi malaikat pun tidak tahu apa yang kita terbersit dalam hati kita, syaitan pun tidak tahu, jin juga tidak tahu. Yang mengetahui adalah Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menjalar dalam fikiran kita, apa yang terlintas dalam akal kita, dan apa yang kita terasa dalam hati kita, semua di dalam ilmu dan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak sempat diketahui malaikat, dan Allah mengetahui apa yang akan terjadi dari makhluknya, di mana hal itu tidak diketahui oleh hati. Allah Maha melihat yang kerana kesempurnaan penglihatan Allah, Allah melihat secara rinci penciptaan zarah yang paling kecil, bahagian-bahagiannya, dagingnya, darahnya, otaknya dan urat-urat kita semua. Jadi Allah Maha melihat bekasnya di atas batu keras di malam gelap gelita, melihat apa yang di bawah bumi yang 7, sebagaimana Allah melihat apa yang di atas langit yang 7. Subhanallah. Jadi Syekh sambung kepada penulisannya, Allah itu Maha mendengar yang sama dalam pendengarannya perkataan rahsia ataupun secara terang-terangan. Pendengaran Allah itu mencakup semua suara. Tidak akan berbeza bagi Allah suara-suara ciptaan dan tidak pula samar. Tidak menyebutkannya mendengar suatu suara daripada suara lainnya. Tidak ada keliru dengan permohonan, dan Allah tidak jemu akan banyaknya orang-orang yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada di sini Aisyah radhiyallahu anha berkata, segala puji bagi Allah yang pendengarannya meliputi semua bentuk suara. Sungguh telah datang seorang perempuan mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh tersembunyi bagiku sebahagian perkataannya. Jadi Aisyah meriwayatkan pernah seorang wanita datang berjumpa Rasulullah, di mana dia sendiri ada sebahagian perkataan yang wanita tadi lontarkan dia juga tidak dengar. Namun Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Yang dibawa maksud, Allah telah mendengar perkataan perempuan yang mendebatmu tentang suaminya dan mengadu kepada Allah, dan Allah mendengar pembicaraan kamu berdua. Sungguh Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Surah Al-Mujadilah ayat 1. Jadi Maha berkuasanya Allah yang kerana kesempurnaan kekuasaannya memberi petunjuk kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Allah menyesatkan sesiapa juga yang Dia kehendaki. Allah menjadikan seseorang itu mukmin dan beriman kepadanya menjadi beriman, orang kafir menjadi kafir, orang baik-baik menjadi baik, orang berdosa menjadi pelaku dosa atas semua izinnya dan kehendaknya. Kerana kesempurnaan kekuasaan itu miliknya, tidak ada seseorang pun yang mampu meliput sesuatu daripada ilmu Allah kecuali apa yang Allah berkehendak untuk diajarkan kepada dirinya. Jadi kerana kesempurnaan kekuasaannya, Allah menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dalam 6 hari. Dan tidaklah Allah ditimpa kelelahan. Tidak ada yang mengalahkannya sesuatu di antara ciptaannya, dan tidak pula luput darinya. Bahkan semua berada di dalam genggamannya di manapun kita berada. Oleh sebab kesempurnaan ketidakperluan Allah kepada makhluknya, maka menjadi mustahil untuk menisbatkan ataupun menyandarkan Allah itu ada anak, ada isteri, ada sekutu, ada pembantu tanpa izin Allah Subhanahu wa taala.
Kerana kesempurnaan, keagungan dan ketinggian Allah, maka kursinya meliputi langit dan bumi, dan kursi itu tidak mampu ditampung oleh bumi dan tidak pula mampu ditampung oleh langit. Tidak dapat diliputi makhluk-makhluknya, bahkan Allah itu maha tinggi atas segala sesuatu serta meliputi segala-galanya. Jadi di sini Syekh ada masukkan tentang kemahabesaran Allah. Syekh masukkan surah Yunus ayat 3 hingga 10 yang dibawa maksud, sungguh Tuhan kamu menciptakan langit dan bumi pada 6 masa. Kemudian bersemayam di Arash, mengatur segala urusan. Tidak ada pemberi syafaat kecuali sesudah izin Allah. Itulah Allah Tuhan kamu, maka sembahlah Dia. Apakah kamu tidak mahu mengambil peringatan? Kepadanya lah tempat kita kembali bagi kamu semuanya. Janji Allah adalah hak, benar. Sungguh Allah memulai penciptaan kemudian mengembalikannya untuk dibalas orang-orang beriman dan beramal soleh dengan seadil-adilnya, dan orang-orang yang kufur kepadanya bagi mereka minuman daripada air panas dan azab yang pedih kerana apa yang mereka kufurkan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menjadikan matahari bersinar dan bulan bercahaya dan menetapkan baginya tempat-tempatnya. Jadi setiap yang ada di cakrawala, planet, bintang ini memiliki stesen masing-masing. Jadi Allah meletakkan stesen itu bagi mereka. Agar kamu mengetahui jumlah tahun-tahun dan perhitungan. Tidaklah Allah menciptakan hal itu kecuali dengan kebenaran. Menjelaskan ayat-ayatnya bagi kaum yang mengetahui. Sungguh pada perbezaan malam dan siang dan apa yang Allah ciptakan di langit dan di bumi, terdapat ayat-ayat bagi kaum yang bertakwa. Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan perjumpaan dengan kami dan redha terhadap kehidupan dunia serta merasa tenang terhadap kehidupan dunia tadi, dan orang-orang yang lalai terhadap ayat-ayat kami, mereka itu tempat kembalinya adalah neraka kerana apa yang mereka kerjakan. Sesungguhnya orang-orang beriman dan beramal soleh diberi petunjuk oleh Tuhan mereka dengan sebab keizinan mereka. Mengalir dari bawah mereka itu sungai-sungai di syurga yang penuh kenikmatan. Seruan mereka kepadanya, Maha Suci Engkau, Ya Allah. Dan penghormatan mereka padanya adalah salam, dan akhir seruan mereka adalah segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Maksud di sini bahawa untuk orang-orang yang bertakwa, setelah mereka mendapat ganjaran sesuai apa yang mereka lakukan di dunia, mereka masih menyebutkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu mencintai rasul-rasulnya dan mencintai hamba-hambanya yang beriman, dan mereka juga mencintai kepada Rabb mereka serta memujinya. Bahkan tidak ada sesuatu pun yang lebih mereka cintai daripada Dia. Tidak ada yang lebih dirindukan oleh mereka daripada berjumpanya mereka kepada Rabbnya. Tidak ada yang lebih menyejukkan pandangan mata-mata mereka daripada melihat Allah. Tidak ada yang lebih menguntungkan bagi mereka daripada berada dekat dengan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala baginya hikmah yang mendalam dalam penciptaan dan perintahnya. Bagi Allah, nikmat melimpah atas ciptaannya. Semua nikmat darinya adalah karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semua bentuk hukuman darinya adalah keadilan. Allah lebih penyayang terhadap hamba-hambanya daripada seorang ibu terhadap anaknya. Lebih gembira terhadap taubat hambanya daripada orang mendapatkan tunggangannya yang membawa makanannya di tempat berbahaya setelah sebelumnya haiwan itu hilang darinya dan dia telah berputus asa untuk mendapatkannya. Jadi begitu Allah itu sangat menyayangi hambanya lebih daripada seorang ibu. Allah sangat sayang hambanya dan memberikan segala rahmat dan kurnianya, sebagaimana orang yang kehilangan binatang kesayangannya kemudian kembali kepada dirinya. Begitulah Allah merindukan hamba-hambanya dan menyayangi hamba-hambanya melebihi daripada makhluk kepada makhluk lain.
Jadi Allah Subhanahu wa taala penyayang terhadap hamba-hambanya. Allah tidak membebani mereka kecuali dalam batas keluasan mereka dan masih di bawah kemampuan mereka. Jadi boleh saja mereka mampu melakukan sesuatu, namun kadang-kadang terasa sempit bagi mereka, berbeza dengan apa yang luas bagi mereka. Sungguh perkara ini akan terasa mudah dan masih tersisa kekuatan mereka atasnya. Maksud di sini, Allah menimpakan segala persoalan dalam kehidupan kita sesuai dengan kemampuan kita. Walaupun mungkin kita merasa berat, tapi masih ada ruang untuk kita mampu melakukannya dan menyelesaikannya. Jadi Allah tidak menghukum seseorang kerana selain perbuatannya, dan Allah tidak menghukumnya kerana perbuatan selainnya, serta Allah tidak menyiksanya kerana meninggalkan sesuatu yang dia tidak mampu lakukannya. Begitu pula Allah tidak menyiksa makhluk tadi kerana perbuatan yang tidak mampu ditinggalkannya. Jadi Allah Maha Bijaksana, Maha Mulia, Maha Pemurah, terpuji, Maha berbuat baik, Maha Pencipta, Maha Penyabar. Allah itu Maha Penerima syukur. Ditaati maka dia bersyukur, dimaksiati maka dia memberi keampunan. Tidak ada yang lebih sabar atas gangguan yang didengarnya dibandingkan Allah. Tidak ada yang lebih suka kepada pujian dibandingkan Allah. Tidak ada yang lebih suka kepada uzur dibandingkan Allah, dan tidak ada yang lebih suka kepada perbuatan baik dibandingkan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berbuat baik dan menyukai orang-orang yang melakukan kebaikan, penerima syukur, dan menyukai orang-orang yang selalu berterima kasih dan bersyukur sesama makhluk dan juga kepada Allah. Allah itu indah dan menyukai keindahan. Allah itu baik dan menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan. Allah itu maha berilmu dan menyukai para ulama, iaitu orang-orang yang memiliki ilmu di antara hamba-hambanya. Allah itu mulia dan menyukai orang-orang mulia, maha kuat, dan Allah itu yang kuat lebih dia sukai, dan mukmin yang kuat ataupun yang sihat lebih disukai daripada mukmin yang lemah. Maksud di sini, kuat di sini bukanlah daripada maksud bukan hanya bentuk fizikal, tapi kuat di sini daripada sudut fizikal, emosi, akal dan juga rohani. Itu maksudnya kuat di sini. Jadi Allah suka mukmin yang kuat daripada sudut fizikalnya, rohani, mental, dan kesabaran. Semua itu termasuk dalam kekuatan yang dimaksud oleh Allah. Jadi Allah lebih suka mukmin yang kuat daripada mukmin yang lemah. Allah itu sangat-sangat, iaitu maha berbakti dan menyukai orang-orang yang berbakti. Allah itu maha adil dan menyukai orang-orang yang melakukan keadilan. Allah itu maha pemalu serta menutup diri dan menyukai orang-orang yang pemalu dan juga menutup diri daripada disiarkan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyukai nama-namanya, iaitu nama-nama yang terindah yang tertulis dalam Al-Quran dan juga hadis. Allah menyukai sifat-sifatnya dan menyukai orang-orang beribadah kepadanya menggunakan nama-nama dan sifatnya. Allah menyukai orang-orang yang meminta kepadanya dan memujinya dengan nama-nama dan sifatnya. Allah menyukai orang yang mengetahui nama-namanya dan juga sifat-sifatnya dan juga memahami nama-nama dan sifatnya. Allah memuji dengan nama-namanya dan sifat-sifatnya, dan memuji serta menyanjung dirinya dengan nama-nama indah dan sifat-sifatnya, seperti disebutkan dalam As-Sahih dari Nabi SAW. Di sini Rasulullah meletakkan, la ahada ahabbu ilaihi al-madahu min Allah min ajli dhalika athna ala nafsi, wala ahada أغيار من الله من أجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا أحد أحب إليه العذر من الله من أجل ذلك أرسل الرسل مبشرين ومنذرين. Jadi tidak ada yang lebih menyukai pujian dibandingkan Allah. Jadi Allah suka kepada pujian yang baik-baik. Dan kerana itu Allah memuji dirinya dengan nama-namanya yang terbaik, iaitu Asmaul Husna dan sifat-sifatnya. Tidak ada pula yang lebih cemburu dibandingkan Allah itu sangat cemburu.
dan kerana hal itu Allah mengharamkan perbuatan-perbuatan yang keji seperti riya, seperti sombong. Ini semua adalah perbuatan keji baik secara zahir ataupun secara batin. Tidak ada yang lebih menyukai uzur dibandingkan Allah. Oleh kerana itu Allah mengutus para rasulnya untuk membawa berita gembira dan juga peringatan kepada umatnya. Jadi dari sini diketahui barang siapa memiliki bahagian pengetahuan Asma'ullahil Husna yang paling indah dan sifat-sifatnya yang tinggi seperti disebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW, nescaya dia akan mengetahui dengan pengetahuan sempurna. Jadi kalau kita mengambil waktu sedikit untuk mengetahui, untuk memahami dan mengetahui makna daripada nama-nama indah Allah dan juga sifat-sifatnya, akan lebih tinggi darjat ilmu kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan pengetahuan dan kefahaman yang sempurna mengenai Allah, Tuhan semesta alam. Jadi Allah tidak ada baginya daripada itu kecuali apa yang mewajibkan adanya pujian dan sanjungan pada dirinya. Jadi pujian iaitu kalimat Alhamdu merupakan konsekuensi iaitu hasil daripada nama-nama Allah yang paling indah, sifat-sifat yang tertinggi dan perbuatan-perbuatan Allah yang terpuji. Tidaklah dikhabarkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala kecuali dengan pujian dan tidak disanjung atasnya kecuali dengan sebaik-baik sanjungan. Sebagaimana tidak diberi nama kecuali sebaik-baik nama. Jadi semua sifat tinggi, nama yang bagus, sanjungan yang indah dan semua pujian, sanjungan, tasbih, pensucian, pengkultusan, pengagungan dan kemuliaan, maka ini adalah milik dan hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala dengan sisi yang paling sempurna, paling lengkap dan paling berkesinambungan. Jadi Maha Suci Allah dengan memujinya, tidak seorang pun di antara hamba-Nya yang dapat menghitung sanjungan atasnya sebagaimana dia memuji dirinya dan di atas sanjungan dari ciptaannya. Baginya pujian di awal dan di akhir pujian yang banyak, baik dan barakah sebagaimana disukai oleh Tuhan kita, Rabb kita dan diridai olehnya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.